Alayari wabi enkele na wan opdracht alayari moest doen. Dat we een fasi van kan doen voor members de wan sangwena officie wan fasi san obung. Waardoor hij in 1980 a binnenlandse oorlog dat de soldaten voor Asranang legrebe go duba pala san tape san obung en chari wa einde konadens ma libina moiwana iba bip chinengere bigis ma zwanger vrouw. Dus eigenlijk alle jaren 29 we doen member des madati doen een plan over dat na district mana in Frans Guyana dat eigenlijk alle jaren de nabestaande kon dat we doen een plan over dat we tahi dat alles maar draaiwa oso en dat we doen 29 dat na monde sai kon ja so na district mana in Frans Guyana dat we doen en baka dat na muy na district mana dat we ook toe een plan over na Ooswes verband dat na Albina na muy wana schrijf babigi monument de dat desmai doen 10 toespraak om 10 plan over dat we ook doen voor tagna na den schrijf de vaden be gwintif potuan trowan watra na gongiden de wan sangwa ofesi in wan fasisa no bun en ook to tapu 23 24 25 december dan denk je de total familie egona muy wana drape voor doen extra biggie en ook to voor doen bepaalde activiteiten voor de situatie muy wana doen extra biggie samen van pres dat 23 24 25 december agraman sango srividat na agraman fu dritabiki gason en abe aksu no tak in afonos de onderdeel sang uno wani lati nom fasi nom dogyono en obeta agraman taki alla de onderdeel fu afonos lanti moroko taping gi agraman en tele moroko gi agraman dat na de volk de moroko gi 35 jaar slapte mooi wana toku ne vergeten ala de onderdeel voor afonos ara kere mo voor de uitjoen dus onderzoek dat is na puta pembaka tabaka fete enkele kunu mooi wana be wani onderzoek do fosi fos de be a compensatie be kon dat unu be vrij maar if unu ja so no dat tamara ye nyang edring ina wasma sankiri na mooi wana of yes doing one presang no sabi dus enkele ka onderzoek moet doen